iTaukei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia, qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci, dou namaki tale tu mai na noda porokaramu, dou namaki, vakalevu ena veiyakavi, qo na porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Veikidavaki tiko ga vei kemuni kece na turaga na marama o ni sema toka mai ena bogi edaidai, ena sala ni kamera qo na Viti FM 92 FM, 92.2 FM kei na 92.6 FM. O ni veivanua cava ga o sema toka mai kina qori, vaka kina veikidavaki tale tu ga vei kemuni na sema toka mai qo ena monalivaliva, vei kemuni na sema tale tu ga mai qori mai vanua tani ena bogi vinaka nikua. Vei au ga na itokani Mark Rasekaseka na veitomani tu yani vei keda ena vanua noda program qo. Sa live tale tu ga qo na Facebook page ni Viti FM ena gauna vinaka qo. Vakabula tu ga yani vei ira na itokani era sa sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, vei Lagilagi Tuiviani, bula vinaka tau, mai Savusavu, vinaka vakalevu, Nemani Qio, mai Jelim Street, vakabibi ga vei Neima, vaka kina vei tau, o Bras, tau, vakabibi ga na qai qai Australia. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei Taki Tumu, dou bula vinaka, o Savaira Maramaca, dou bula vinaka. Vaka kina vei Melissa Tunidau, ni bula vinaka marama tau, vaka kina vei DUA, ni bula vinaka, veinanumi tu ga yani vei iratou na davo toka ga qori mai Makadru, ko Bale, o Tara, kei iratou na crew ni Cina Lairo. Malo vakalevu, sema tu mai ena bogi vinaka qo. Ia, noda program qo na itakitaki lailai ga me baleta tiko na program qo, nomu download taka ga na app qo ni Vodafone Play. Kevaka o gadreva, me dua na vanua, se o keda dou tu tale da qai lai sara YouTube tale tiko. Kevaka e sega ni dua na noda raica ni sa dua tu ga na veika e tu kina. Ia, na veiyalayala, na tabana ni Online Safety Commission, e dua na gauna lekaleka, e? Vei keda na turaga na marama, na app qo, ena rawa ni dua na sara yaloyalo vata ga kina, o na rawa ni kila vinaka tu yani ni yaloyalo qo na yaloyalo ni qase, ka na tu ga na gauna o na bokoca na yaloyalo, tu vei iko na vakatulewa ni o iko e dua na itubutubu. Ia, na app ya o na download taka ena bogi nikua, nanuma tiko, a rawa ni vakawele vinaka vei iratou na gone mai vale. Ena vuku ni donumaki tale tu ga ni kena donumaki tu na nodra vakacagicagi tu na luveda, na nodra tiko voli vale. Au vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na sema tale tu ga mai qori, vei Kaci ga Tamai Leba Tabua, dou bula vinaka. Vaka kina vei Naomi Vaka, ni bula vinaka. Ga ki vei Ani Tavasa, Ani Tivasa Tomalai na Bameti ena bogi vinaka nikua. Vei Lena Railau, dou bula vinaka, me nanumi yani kina na taravale tiko qori mai Tai e Nausori, na Lawa Rawa, vakabibi ga vei Turani Vakacegu, Meli Tamai Tamana, Melissa Tunidau, me qai nanumi ga yani kina vei Rosi e Bameti toka ga qori mai Ani Tivasa. Ena bogi vinaka nikua Tomalai, dou bula vinaka. Masilina Badi, isa bula vinaka, bula vinaka tau mai Sunrise mai Labasa, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda. Ena noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Sarava Mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia, vakabula tale tu yani qori vei Sani Tubamasi, ni bula vinaka, bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina vakarorogo toka ga mai qori mai Vunaniu Serua, ena matuvale na Kuna Momo, vaka kina vei Mere Namusu, dou bula vinaka. Mai Nadaro, Vugalei, mai Tailevu, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi edaidai. Kena qo me nomuni. Domodratou ni lala na Waikatakata Vure, dela ni Nukuvula. Dua na kena ka vou qo na velavela. O Seini, o Peli, ena koro o Wailotua, Nabarua. Sega ni guilecavi kina ena vuvale na Natibena kei na Sala Uneune ena koro o Nakawakawa, Wainunu mai Bua. Ena nomudou veinanumi tu ga mai qori mai Waila Housing, mai Nausori, ena bogi vinaka nikua. Kena qo me nomuni. Ia, vakabula, vakabula tu yani vei kemuni na draiva ni taxi. Vaka kina vei kemuni na veiqaravi tu qori noda veivalenibula. Sa vakabula raraba tu yani vei kemuni, vaka kina vei kemuni tale ga na weka ni vuvale o ni davo tu ena idavodavo ni tauvimate. Vakanuinui vinaka tale yani vei kemuni, vaka kina vei kemuni tale ga, na lewe ni vuvale o ni lai veiqaravi tu vei ira na davo tu ena idavodavo ni tauvimate, noda veivalenibula ena noda Viti, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Nuitaki ni na marautaki tiko ga na noda veiqaravi ena bogi edaidai. Mere Namusu, dou bula vinaka, me nanumi yani kina vei rau o Busai kei Faiana Vakaloloma kei Namusu e Naloaloa mai Savusavu. Dou bula vinaka, e. Ei, bula vinaka, Asif Muhammad, brother, bula vinaka, bula vinaka. Ei, me dua na bilo. Oi, Buka Gang mai Nakasi, nanumi tiko, isa. E, dua na siga, dua na siga, Asif. Vakila. Ei, Mili, Pilei, bula vinaka, bula vinaka. Vakabula tu ga yani, Elenoa Nai, bula vinaka kemuni. Dodomo, vunitaqu. Vei au na lomamu. Voli ga. Ni taqu ni lutu bilo. Dua na nomu like, dua na nomu share ena bogi nikua ena noda program oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, e? Elenoa Nai qo mai Valelevu. Oi, vinaka vakalevu na sema tu mai Valelevu. Melissa Tunidau, isa, dou sosoya na toka qori, Vuisiga Viliame, Ranavisa. Ani Tivasa, Tomalagi, o Divatiseva, Durilala. Nei Sala, o Nama Tunidau, Manaini, Saini Mili, Lewa Lailai, Pate, Jo kei Melissa. Isa, vinaka vakalevu, marautaki tiko ga qori na vakarorogo tu ena bogi nikua. Isa, vinaka vakalevu. Virisila Rabakele, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na makubumuni o Mosese Kameli, Vaseva kei Seni Baba, dou bula vinaka. Elenoa Nai, Mili kei Mere Viliame Usaia, dou bula vinaka. Karalaini Lewa, yadra vinaka mataqali. Isa. Vinaka vakalevu na sema tiko ena bogi vinaka nikua. Na noda program qo ni Vodafone Play. Kei Sarava Mada kei Vodafone Play, e? Ia, sa na mai cava tale toka ga kina na noda program oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, qai namaka tale tiko mai na noda program ni Sere Vou. Ni Sere Vou ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Qai namaka tale.